Jora swlaijagwi phaimani logi logi tongkhor bai gwdalwi tongthani kwtal molo Tiprasarok yaphangni kwbangma hukumu mukumu tabuk kwma rwrwgo tei kwma suknani phaisingo. Phiya kusung kusung Tiprasa dophani bisingo ereng poito, swkal, phola hamya, kok mwlang, poito mwnak tongmanirok tabukbo kwma sugwi thangsuyakho. Abo haino kaisa mangpli kasaka chini mangplio. Satai kwlaio Tulashikhar RD blogo khopjak Chandranath kamini Sobita Debbarmani buchamari Sindhu Kumar Debbarmano kok mwlangmano samung sitra khlaio hwnwi kok silchawi thangnai 24 October horni damchi 11 hai tamphuruo amchini kwbangma lukurok Sindhu Kumar Debbarmano butharna hwnwi nokni nukhungrogo buphangrok bai khe togwi yagulo nukhungni borok chirik mokorok khorang khlai khe kharwi thangbaikha. Hai phano amchini khoroksa phano borokno chuba phailiya hwnwi kok silchakha nukhungni borok. Aboni bagwi Khowai Champawar PS ni police rokno koktwma sahorwi police rok phai Sindhu Kumar Debbarmani katimungni bagwi police bai baksa twlangwi ulo patima kwchang kwchang khe rohorkha. Aboni yagulo aboni kamini okra chakrani bisingo tamo khlainai khlaiya, kaham hamya salaiwi kok paina hinmani hai phano tini jora mungsa bo salaiyakho hwnwi kokthum bwskango kok silchawi sakha Sobita Debbarma. Gothna khai mo agi o je wngma tongwi paithang rakha. Hingkhe tei bwswkango a nogo borok khoroksa phaiwi rua twi nini chamano tikhlai di hinwi hin. Hinmani pore o khaino tei waisa tei atwi 10-15 din pore o hwnkhe tei a nogo phaiwi horni 10ta o phaiwi borok masa mwkhang khaklokjak siniya khlaiwi o jati rok bwsadi o jati rok nogo da tongbai hinwi hinpaio ano hinkha hwnkhe no ang aphuru khaino sabo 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 hinkha hwnkhe do phiyokdi phiyokdi hinkhe ang kisa phiyogwi rikha hai tam borok sitra hai hinwi ang teisa doga beregwi ulo khai ani oro kaisa tongo bo khai ano phone khaikha tamo borok kaisa hamya dangkha kaham dangkha kokbo salangya eko hung hung simi hinwi ang watwi hinjak hung hung khai simi simi ang nokhor thango hinwi sakha sakha hwnkhe no ulo khaino tei adha ghonta ni pore khaino phailai sokha. Kuru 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 khe phaiwi o doglamo bwchai oi jati rok bwsadi. Wngkha nok nogo wngkha meeting khainani, meeting khainani bagwi se phaio. Hwnkhe tamni hor 9ta 10ta rogo meeting khaina dorkar tamo bo dorkar nang hwnkhe ang khna phungo khaiyano. Hwnkhe tabuk ani bwsajwk se sori haiya, ang ta meeting khaimiya. Dorkar nang khe ang khna khaiyano, tini khe ang horo khe khaimiya. O para o chwla rok kwbangma tongo, bini nogo thangwi norok meeting khaidi. Hinwi saka hwnkhe no, nokbruk nokbruk no meeting khai phaikha chwng. Nini nogo se bisi bati. Tamno twi meeting khlaio hinwi norokno kok silcha abo? Tamno twi kok silcha sa abole ang saimiya, meeting khaina simi songkha, tamni meeting hinwi sama bo borok meeting. Aboni yagulo tamrok khlaikha nokni nok nukhungo? Olo khaino meeting khaina hinwi phaikha, phaikha hwnkhe no, wngkha ang saka, doga phiyokdi phiyokdi hino, ang doga phiyok maya. Hwnkhe doga phiyokya hwnkhe tabuk doga swkak se bainai, doga swkak se bainai hinwi jotono chara digi mo jotono gorokjak, ang nok jotono gorokjak, ayang janala digi yang digi jotono mo nok jotono chara digi gurijak. Olo khai buphang kaisa naharwi oro o wngkok khaiwi ikomo doga rok jotono kakjak ani mo doga jotono kakjak mama. Doga kakjak ikomo ikomo tin rok jotono buphaijak gani tin rok buphaijak emo sokakjak oyang bera rok jotono. Nini nogo aphuru khorok bwswk sabo sabo tong? Ani nogo khai joto ani bwchamari masa, ang masa, tei ani buphayung masa, tei ani bwsajwk masa, chwng char jona jotoi. O dino? O dino. Bolo khaino saimalailiya, ur nanglaikha, bwrwi sere bimono nini bwchamari borok hamya. Tahan nwng oro tongdi, tikhlaidi, tikhlaidi, tikhlaidi hwno. Tamni ang ani bwchamari borok Nini bwchamari rok tamo khlai borok hamya rok hwnjak, tamo khlai? Ani bwchamari tamo khlai je ani bwchamari je borok hamya wngwi tini norok phaiwi akromon khaiphaiba. Ani bwchamari hamya pangthung, kaham pangthung, khna punglaikha hwnkhe norok sapaidi hamya bo kaham bo. Swrai swrai khlaiwi mukhra mukhri khe chwng salai manbla, tangwi nok horo tini muti khaiphaiya na, akromon khaiphaiya na. Tis tikhlaidi, tis tikhlaidi, tis tikhlaidi hino. Hwnkhe tamni ang horo tikhlai tongnani tamo ni khema tong. Aboni yagulo norok tam khlaikha norok tei? Olo khaino saimaliya be doga bwrwi se dagar kha, dagar kha be oro wngkha tam buphang bai doga sini waisa doga doga kagwi. Olo khai chwng bwsajwk kwnwi, olo bwsajwk sere khokha phaibai saka phaibai han bwsa, ani bwsabo sere khokha, angbo sere khokha. Olo khai ang ta sere khokdi sere khokha tabuk nok rok se bwthak lang khamani nok khori, nok khori di, nok khori di, nok khori di wnglaio. Hwnkhe olo khai tangwi nok khori tongnani, hwnkhe ang saka, rina khai ridi tamo onnai khaima tongma bagwi tini ano nok khorinani ang saboni onnai khaikha. Na kaisa no butharwi phaikha, na kaisa nogo tongo, kono wngkha khai phaikha. Wngkha tamni no se ano khorina butharna khe buthar phaidi, ang tei kiriliya. Hini ang bo bwkha waisa bai nongkha oi. Hwnkhe olo khaino ani bwsajwk bo aphuru khai doga dagalaikha. Kwnwi kwnwi khe doga waisa bai no muk usuk khula san jaga abo thangwi tongkha, ekdom thangwi tongkha. thangjakno no ang tese wansuk sikha. Mo tei wngna kwrwi kha, mo khai tabuk khai ang thana rokno se phone ma khai sinai. Thana rokno phone khaiya sa phojonto ang jan tei banchiliya. Ni loge loge no ang thana no phone khai rikha, hwnkhe ate 1 ghonta, 1 ghonta kaya sani borok phai sok paikha. Hwnkhe phaikha hwnkhe no thana rok hino, o hacham kama loge loge no norok tamo wngkha party khai. Party photo kuno saimaya sir, ani ahai se tension wng tongo ang party ni. Ang thana no call khaiya sa tei ang tei banchiliya hinwi loge loge no phone naharwi thana no phone khaiya, phone khaiya phaikha. Ano hwnkhe no borok swng phaikha, police rok swng phaikha, tamo tamo hwnwi. Hwnkhe saka 4 bosor dhoriya chwng o wngkha se 3, 4 bosor kaijakma simi se tongo, tei chwng kunu kebo bai birod wngma kwrwi hinwi saka, hwnkhe no oro khai bo sabo hinwi se wngkha, ang saka bini mung sai rikha, ang tei khwna. Tamo bumung tamo? Topor simi se ang nogo phaiwi bwskango bo phaiwi ruwa twi mwsamani tikhlai di hinphai. Hwnkhe ar pore khe tei waisa iko tai 15-16 din pore hwnkhe tei sati gothona wngkha. Hwnkhe boni pore hwnkhe Police rok phai norokno tamo swng phai je thaisingo nwng thwngkwrwng bodol ba rajniti hinwi samani tamo rok hinwi swng phai bo? Party ni kok khai kuno swng ang saka kuno party bai chwng party photo chwng saimaya. Hwnkhe chini oro party ni bagwi chwng kuno phaina nangya, kebo phaina nangya, chwng party ni sam party egwi no chwng kuno party ni kok no chwng salaiya nangya, kebo kok the phai ano nwng mwtwi khaio hinwi ano kebo kok the taksa rok tei sapaiya kho, nwng mwtwi party khaio ano kebo the sapaini bo kwrwi party ni kok no jotoi. Khe nwng tabuk bwskango tamo nai? Hwnkhe ang tabuk ani nok rok bokhokjak tei ani bwchamari bo bwswk bai naikhe ma tong, bwchamari bo bono bo. Bwtwi bo joto je nainani muchungmani abo nong thani o ang rio. Norok bwtwi khe naiman norok naidi. Hwnkhe tei ani nok rogo bo, ani nogo chwla bo kwrwi. Tei ani bwsa bo ahai thangya. Ang repair khe khaiya. Ekmatro o je gothona wngmani o kokno simi se ang sai khna ri. Abo khai ang tak saimaya, ang tak case rinani hinwi bo ang saimaya. Tei ani bwchamari song, bini bwta song, bini takhuk bukhuk, bongni jati gosti rok bo bwswk rok bo uansugwi tong. Abo tei bongni bepar se wngsio. Ang tak khai tei kotor phano saimaliya. Ang tak saichung tongmani, kintu ang ano borok olo khai nwng case rw hinwi phano ano akromon borok khainani asongka tongo. Abo phaikha tei 15, 20, 25 jon rok phano mano. Abo chwngno tei nok bisingo nukliya, saibo maliya hwnkhe. Kina jorok khlainani bagwi. Kebo nongkhorliya, kebo phailiya. Kebo kota wngliya hwnkhe ang thanano loge loge phone khairikhe borok jotono jani jani huijagwi da tongkha, tabukbo tongkha. Tok kuru kuru khai chwng khna horwi tongo, jokhon thana phaiphuru khai sara sari wngkha, aphuru khai chwng nongkhorkha. Thana rokno ang loge loge phone khaikha, norok phaikhe ang tei banchiliya, norok phaikhe se ang nokni nongkhor mansinai. Hwnkhe borok phaikha, hwnkhe chwng aphuru khai nokni nongkhorwi thana rok chwngno ang agokdi agokdi hwnwi nwng nok borok hwnkhe phone yakarya khai ang phone khlaiwi ani hapung tola phaiphuru khai ang 10 thani borokno agokha, agokha hwnkhe borok phaikha. Borok phaima pore o hwnkhe je ani gothona hai khe o nok borok khai sao norok para basi o kuno akromon tongkha, hwnkhe para basi, gram basi norok salai sikadi, tarpore chwng, aboni bagwi kami ani jano ang tak saka o chini parani da o je wngkha bo wngkha parani wngkha secretary bono saka dara chini mo tongmo twi wng tongo nwng kisa mono wngkha salai ridi, ridi hinmani bo tei kaisa borok nogo kwrwi bwtwi khe salainani bono sadi hinma bo mo wngkha tini bai koi din nani? 15 din rok wngkhna. Acha, thik ase. Hambai.